Talitali lelei kimoutolu ʻi he huafa ʻo e Tamai, pea mo e ʻAlo, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Te u kamata ʻetau lotu fakafetaʻi ki hotau ʻEiki he efiafi ni. Ko ʻetau fakafāmili ʻe pehē ni. Ko e ʻosi pē eni kuo lau ʻetau himi ʻuluaki, te u fai ha lotu. Te u lau mo ʻetau kiʻi folofola. Fai mei ai ha kiʻi poupou nounou. ʻOsi ko ia ʻetau himi fakaʻosi. ʻEtau kelesi. Ko e folofola himi ʻe kamata ʻaki ʻetau lotu fakafetaʻi ʻi he efiafi ni ki hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko hono 571 ʻo e himi. 571. Mou meʻa hake ke tau hiva. ʻOfa ange ke lilingi ki he fakataha ni ʻa e kelesi hotau ʻEiki, hono ivi ngāue mai. Ka tau hao mei he kovi, ka tau laka pē ki muʻa, ʻo tau tupu ai ke ofi ki he anga he ʻOtua. ʻOfa ange ke hunuki hotau loto tuʻa ni ha meʻi ʻofa ke huli ʻo e ʻofa ʻa e Tamai. ʻE ke tupu ai pē ia ʻo tautolu laumālie, pea faifai ʻo lōmia ngaahi ʻofa fulipē. ʻOfa pē ke tau ongoʻi ʻi he taimi fulipē ʻa e fuʻu mana ko e feohi tupu mei he Laumālie. Mātaʻia ʻa e ʻOtua ʻi heʻene lea mai, sino taha he ʻoto, ʻi he ʻulu na, feongoʻi ai mo langi. tangata ʻa e ʻAfiona. Ko e Tuʻi koe ʻo e ngaahi tuʻi. Ko e ʻEiki koe ʻo e ngaahi ʻeiki. Ko e aoniu ʻa e ʻAfiona ʻi he meʻa kotoa ʻi he maama ʻoku mau fetāʻupuʻi ai. Mau tālolo ʻi ho pangai he efiafi ko eni. Makatuʻunga ia ʻi hoʻo kaunanga, ko Teisa Fotu Punou, ʻoku ne fakatahatahaʻi kimautolu he efiafi ko eni. Koeʻuhi ko e pule maʻa mo haohaoa ʻa e ʻAfiona. Pea neongo ʻoku mau tālolo pea mau nofo ʻi he feituʻu kehekehe, ka koeʻuhi ko e kupu fekauʻaki kimautolu ʻo e ʻAfiona, pea naʻa ke hinoiʻi kimautolu ʻaki ʻa e ʻofa. He ko e uho ia e moʻui ʻa e ʻAfiona, naʻa ke fakahaaʻi mai ki he kau angahala ko kimautolu, ʻo hāʻele mai ʻo pekia he kolosi, kae lava ai ke fehokotaki ʻaki e faʻahinga angahala mo e ʻOtua māʻoniʻoni. Ko ia ʻoku mau tālolo ʻi he loto fakafetaʻi. Mau tuku kolōlia, mau fakafetaʻi ki he ʻAfiona. Koeʻuhi ko e moʻui ʻa hoʻo kaunanga, ke fakateunga ki ai e fāmili, kae ʻumaʻā e lotu lelei ʻa e ʻAfiona. Pea ʻoku mau toe ʻomi ʻo punou atu ki hoʻo ʻAfio ʻi he efiafi ko eni, ke ongo atu homau leʻo ko e fakafetaʻi pē, ko e fakamālō ki he ʻAfiona. He naʻe tuʻunga ʻi he hā ʻemau kau ʻi he efiafi ko eni, ka ne taʻeʻaonga hoʻo ʻofa mai, ʻoku mau lave monū ai ʻi he efiafi ko eni. Mau fakafetaʻi atu koeʻuhi ko hoʻo fakalelei ʻa e uitou mo e fānau. Neongo hoko tonu ʻa e ui ʻa e ʻAfiona ki honau loto fale, ka ʻoku mau tali mo e loto fakafetaʻi. He ko koe pē ia Sīsū naʻa ke foaki, ka ko koe pē Sīsū ʻoku ke ui ia ke te foki atu ki ʻapi ʻo mālōlō. Fakafetaʻi ai homau laumālie. Mau fakafetaʻi ai ʻete fakalelei ki he fahu, ʻulumotuʻa, haʻa taulaʻeiki, fāmili hono kātoa, kae ʻumaʻā ʻa e ngaahi maheni ʻoku mau fakataha ʻi he efiafi ko eni, ke hiki ʻa e tuku kolōlia mo e fakafetaʻi. Mau tauange ki ho Laumālie ke ke hāʻele mai. Hāʻele mai ʻo fakafonu ʻa homau ngaahi laumālie ʻi he ʻofa. Hāʻele mai ʻo fakakoloa kimautolu ʻi he ngaahi monūʻia ʻoku ke hanga ʻo tūtuuʻi hoʻo folofola, koeʻuhi ke mau moʻui ai. Mau hanga atu kiate koe he houa ko eni, ʻe ʻOtua. Mau hapai atu ʻa e kiʻi fāmili masiva ko eni. Mau kole ki hoʻo ʻAfio, ko e fakahekeheka eni ʻoku mau fai ki hoʻo kaunanga. Toe pē ʻa e ngaahi houa te mau māvae mo ia. Pea ʻoku ʻikai ke mau tālaʻa, pea ʻoku ʻikai ke mau lāunga. He ʻoku mau ʻiloʻi fakapapau ko e foki atu ki he ʻAfiona, ke kau ʻi he ʻalofi mo e fiefia ʻo loto langi. Ko ia ʻoku mau lotu atu he efiafi ko eni, ʻe ʻOtua, ʻa e toenga ngaahi houa ʻoku mau fai ai ʻa e fakaʻapaʻapa mo e fakahekeheka ko eni. Mau lotu atu ke ke hāʻele mai ʻo tataki kimautolu. Hāʻele mai ʻo kau mo kimautolu. He ko e meʻa ia ʻoku mau pōlepole ai ʻi heʻemau lavameʻa, koeʻuhi ko e kau mai ʻa e ʻAfiona. Pea fakafetaʻi ai homau laumālie he efiafi ko eni. Mau kole atu ki ho Laumālie, fai ʻa homau tāpuekina mei langi na. ʻI he huafa pē ko Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. efiafi ni, hā ia ʻi he Kosipeli naʻe tohi ʻe Sione. Kosipeli ʻa Sīsū Kalaisi naʻe tohi ʻe Sione. Ko hono 14 ʻo e vahe, 15 ʻo e veesi, ʻe lau ia mei hono 15 ʻo e veesi ki he 21. ʻA ia ʻoku pehē hono lau: Kapau ʻoku mou ʻofa kiate au, te mou tauhi ʻeku ngaahi fekau ʻaʻaku. Pea te u tala ki he Tamai, pea te ne foaki kiate kimoutolu ha Taukapo ʻe toko taha, koeʻuhi ke ne ʻiate kimoutolu ʻo taʻengata. ʻIo, ko e Laumālie ʻo e moʻoni, ʻa ia ʻoku ʻikai ke faʻa maʻu ia ʻe māmani, koeʻuhi ʻoku ʻikai te nau sio kiate ia, pe fai ke ʻilo ia. Ka ʻoku mou fai ke ʻilo ia ʻe kimoutolu, he ʻoku ne nofo maʻu mo kimoutolu, pea ʻoku ne ʻi homou loto. ʻIkai te u ʻalu ʻo tuku kimoutolu ke tuēnoa, ʻoku ou haʻu pē kiate kimoutolu. ʻOku toe siʻi pē ʻOku toe siʻi, pea ʻikai kei sio kiate au ʻa māmani, ka ka sio ai pē kiate au ʻe kimoutolu, koeʻuhi ʻoku ou moʻui, pea te mou moʻui pē. ʻI he ʻaho ko ia te mou ʻilo, ko au ʻoku ou ʻi he Tamai, pea mo kimoutolu ʻiate au, pea mo au ʻiate kimoutolu. Ko ia ʻoku maʻu ʻeku ngaahi tuʻutuʻuni mo tauhi ki ai, ko ia ia ʻoku ʻofa kiate au. Pea ko ia ʻoku ʻofa kiate au, ʻe ʻofeina ia ʻe he Tamai, pea te u ʻofa mo au kiate ia, pea te u fakahaaʻi ia kiate ia. Tau ngata mei ai. Tapu mo e ʻafioʻanga ʻo e ʻOtua. Fakatapu atu ki he faifekau, kae ʻumaʻā haʻa taulaʻeiki. Fakatapu foki he fahu. Fakatapu atu ki he uitou, kae ʻumaʻā e fānau paea. He fakatapu atu ki he ʻulumotuʻa. Fakatapu foki he meʻaʻeiki ʻoku toka, Teisa Fotupunou, ʻoku tuʻunga ai ʻetau haofia ʻa e Saione pō ni, ke hiki ʻa e fakafetaʻi mo tuku kolōlia ki he ʻOtua. Fakatapu atu ki he kau Kalisitiane kotoa pē, kae ʻumaʻā e ngaahi kaumeʻa. ʻOku mou meʻa mai he pō ko eni ke tau fakalāngilangiʻi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Mou meʻa ʻi he potu tohi ko eni. Ko e potu tohi maheni eni mo kitautolu ʻi he hoko ʻa e ngaahi ʻapasia ki hotau ngaahi loto fale. ʻA e fakahinohino ʻe Sīsū mei he vahe ʻuluaki ki he vahe ono, naʻe fakahinohino ai ʻe Sīsū ki heʻenau kau ako Ke ne kau ange ke ʻoua naʻa nau puputuʻu. Ka nau tui pīkitai ki he ʻOtua, pea mo ia foki. Fakamahino ai ʻe Sīsū ʻoku ʻi ai ʻa e ʻapi. Pea ko ia ʻoku pule ki ai. Kapau naʻe ʻikai ke pehē, ʻe ʻikai te ne tala kiate kinautolu. ʻE ʻalu ʻo teuteu ʻi he ʻapi ko ia ha potu moʻo kinautolu. Pea toe foki mai ʻo maʻu kinautolu. He ko e potu ko ē ʻoku ʻi ai, ko hono finangalo ke nau ʻi ai kotoa. Ka neongo ʻenau taʻemahino mo ʻenau puputuʻu, kae mālie, mālie foki ko Tōmasi. Naʻa ne fehuʻi ki he ʻEiki, pe ko ai ke ne meʻa ki fē. Pea te nau ʻilo fēfē ai ʻa e hala ko ē ʻoku ʻalu ki ai. Ka ʻoku tala fakapatonu mai he veesi 6. Ko au pē ko e hala, mo e moʻoni, mo e moʻui. Pea ʻikai ke hoko ko e tukutuku laumea, ko e ngaahi enginaki, maʻa e kau ako pē. Ka ʻoku hoko ia maʻa māmani kotoa, tau lave ai he efiafi ko eni. Kau foki ki heʻeku potu folofola. Ko e veesi ʻoku ou manako ke fai mei ai ha kiʻi poupou, veesi 21. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea. Konga kimuʻa veesi 21. Ko ia ʻoku maʻu ʻeku ngaahi tuʻutuʻuni. Maʻu ʻeku ngaahi tuʻutuʻuni. Mo tauhi ki ai. Ko ia ia ʻoku ʻofa kiate au. ʻOfa kia Sīsū Kalaisi. Ko ia ʻoku ne maʻu ʻene tuʻutuʻuni, ʻene fekau, mo tauhi ki ai. Ko e fakahinohino eni ʻa Sīsū, ofi ke nau māvae. ʻOku ne fai ai ʻa e akonaki ko eni, ke fakalotolahiʻi ʻene kau ako. ʻOku ʻikai ke ne loto ke puputuʻu. ʻIkai ke loto ke nau puputuʻu. Ka nau tui pīkitai ki he ʻOtua mo ia foki. Fakaʻamu pē ʻa Sīsū ke ʻoua naʻa puputuʻu e loto kau ako. Ka nau tui pīkitai ki he ʻOtua. Mo ia foki. Kau Kalisitiane. Ko e tui pīkitai ʻoku ʻuhinga ia ʻi he lēsoni ʻo e efiafi ni. Ko e ʻofa. Fakalea ʻe Sione ʻo pehē, ko ia ʻoku tauhi ʻene ngaahi tuʻutuʻuni, ko ia ia ʻoku ʻofa kia Sīsū. Ko e ʻofa kia Sīsū ʻoku fakasino ia he tauhi tuʻutuʻuni. Ko e tui kia Sīsū ʻoku fakasino ia ʻi he tauhi tuʻutuʻuni. Ko e ʻofa kia Sīsū, pe ko e tui pīkitai kia Sīsū, ʻoku fakamāʻopoʻopo ia he foʻi lea pē ko eni ʻe taha. Talangofua. Ka ʻi ai pē ha taha ʻoku ʻofa kia Sīsū, tui pīkitai kia Sīsū, ko e tokotaha talangofua ia. Talangofua ki heʻene ngaahi tuʻutuʻuni. ʻOku fakapaleʻi ʻa e faʻahinga pehē. Ko hono pale, ko e maʻu ʻa e taukapo pē ʻe taha. Ko e laumālie ʻo e moʻoni. Pea ʻe nofo ʻo feʻao ʻiate koe mo au. Ko e koloa e tauhi tuʻutuʻuni, ʻOku mahuʻinga ʻaupito. ʻOku mahuʻinga ʻaupito e talangofua ki he tuʻutuʻuni kotoa pē ʻa Sīsū. Ko e ngaahi tuʻutuʻuni kotoa ko eni ʻa Sīsū, ʻoku fakamāʻopoʻopo ia ʻi he foʻi lea pē taha, ko e ʻofa. ʻUhinga leva ʻa e ʻofa. ʻOfa ki he ʻOtua, pea ʻofa ki ho kaungāʻapi. Ko e ʻofa ki he ʻOtua ʻaki ho kotoa. ʻOfa ki ho kaungāʻapi ʻo hangē ko hoʻo ʻofa pē kiate koe. Ko ʻetau monūʻia ʻoku maʻu ʻi heʻetau talangofua, ʻi heʻetau tauhi ʻene ngaahi tuʻutuʻuni. ʻI heʻetau tui pīkitai, pea ʻi heʻetau ʻofa, ko ʻetau fai e ngaahi meʻa, e ngaahi meʻa ni, pea toka mai e ʻaloʻofa ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ne foaki ai hono Laumālie ke nofoʻia koe pea mo au. Ne huluhulu, tataki ʻeta fononga ʻo fai mei taimi ki ʻitāniti. Pea ko mau ʻi tou Māfana hoku loto ke fakamāʻopoʻopo ʻaki kitautolu ʻa e kosipeli ʻo e efiafi ko eni. Ke tau ʻofa ʻaki hotau kotoa ki hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ke tau ʻofa foki ki hotau kaungāʻapi ʻo hangē ko ʻetau ʻofa ʻiate kitautolu. ʻI he huafa ʻo e Tamai, pea mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Ko e folofola himi ʻe fakaʻosi ʻaki ʻetau lotu ki hotau ʻEiki he efiafi ko eni. 484 ʻo e himi. Mou meʻa hake tau hiva. Ko Sīsū ne lau ki he langi, ko e ʻapi ʻo ʻetau Tamai. Nofoʻanga ʻi ai ʻoku lahi, takitaha potu masani. Fakakū te te hiki ʻo nofo ki ai. Ko Sīsū ne lau ki he langi, ko e ʻapi ʻo ʻetau Tamai. Nofoʻanga ʻi ai ʻoku lahi, takitaha potu masani. Ko Paula ne lau ki he langi, ko e ʻapi ʻo taua ki muʻa. Fakatupu ha fieliʻaki ʻa e sino he ʻapi ki tuʻa. Fakakū te te maʻu hoto ʻapi ki muʻa. Ko Paula ne lau ki he langi, ko e ʻapi ʻo taua ki muʻa. Fakatupu ha fieliʻaki ʻa e sino he ʻapi ki muʻa. Sione ne lau ki he langi, ko kolo ne tuʻu tapafā. Mahuʻinga e maka lalahi, ko e hala he koula ʻatā. Fakakū te te taka he koula ʻatā. Ko Sione ne lau ki he langi, ko e kolo ne veesi 5, toki hiva mai veesi 6. Ko e koto moʻui ʻa ʻUta, Sipotu ka Mahutafea. Ko e ngoue ʻa hotau ʻOtua, ʻoku ʻikai masiva ha meʻa, fakakū te te kai mei he Mahutafea. Ka ko hono masani ʻo langi, ko e ʻikai hū ha fili, ʻo ʻikai ʻi ai ha mamahi. Ka tau nofo ki ai mo e ʻEiki. Fakakū, te te nofo ki ai mo e ʻEiki. Ka ko hono masani ʻo langi, ko e ʻikai ke hū ai ha fili, ʻo ʻikai ʻi ai ha mamahi, ka tau nofo ki ai mo e ʻEiki. Fakakū, fakakū, te te nofo ki ai mo e ʻEiki. Fakakū, fakakū, te te nofo ki ai mo e ʻEiki. Ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kitautolu pē ia ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Tapu ki he fakamalumalu fai he Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua ki hotau lotolotonga. Ka ʻoku ou kole fakamolemole ke hūfanga atu he tala kakato fakatapu kuo kamata ʻaki ʻetau feohi he efiafi ko eni. Tuku ke u fakafofonga fakamālō ki he tokotaha naʻe hā ʻa e taki lotu he efiafi ko eni, mo e koloa folofola kuo fakaʻinasi atu ʻa e fāmili he efiafi ko eni. Fakamālō atu he fekau, pehē ki he palōmesi kuo tuku mai pea mei he folofola. Fakakoloa he efiafi ko eni. ʻInasi ai e uitou, fānau, pea pehē ki he fāmili hono kotoa pē. Fahu meʻa pē ʻi ho meʻa fakamolemole kae fakahoko atu ai kiʻi fatongia ko eni. Ka hili pē eni pea ʻoku ou kole fakamolemole ki he fahu. Fakamolemole fakaʻatā ange ʻa e feʻiloaki ʻo e pō ko eni. Pea ka hili ʻo lava e ngaahi feʻiloaki ʻa e fāmili, pea tukuange faingamālie ki he tangataʻeiki faifekau pea mo e sētuata pea pehē ki hono siasi, ke kamata e failotu ʻa e siasi. Fakamolemole ka fakaaʻu atu pē kiʻi fatongia ko eni, koeʻuhi ko e tuʻutuʻuni ʻo e ʻapi ni, ʻoku tau ngata pē ʻi he 12 he pō ni. Ko ia ko ʻeku kole fakamolemole, tautefito pē eni ki he fāmili, ʻi he taimi ʻo e feʻiloaki, fakamolemole ʻo fakaʻatuʻi e taimi. Ko e tuʻutuʻuni ʻoku ʻomai pea mei he pule ʻo e ʻapi ni, ʻoku fakaʻamu ke hoko e 12 ko e tāpuni ia e keiti ʻo e ʻapi ni. Pea ko koe pē ʻoku kei tuʻu ke ke lava foki ki ʻapi. Ko ʻene ʻikai pē loka kotoa koe ʻi ʻapi ni. Ko ia ʻoku fai ai e kole fakafuofua nai ki he haafe 12. ʻOku ou tui fakaaʻuaʻu ki ai ʻa e feʻiloaki, pea fakaʻatā e siasi, pea pehē ki he fāmili. Ko e fāmili pē te nau nofo mai heni, ko e ʻuhinga ko e fakafeʻao. Ko ʻapongipongi ʻe toki fakaava e keiti ʻi he taimi 8 pongipongi, ki he failotu ʻa e fāmili, mo talitali ai pē ki he taimi ʻe fai ai ʻa hono fakahekeheka ʻo e malanga fakaʻosi ʻo ʻene pekia, ʻo e pekia. Fakaʻosi, fakamālō lahi atu ki he fāmili, kiate kinautolu kotoa pē naʻe fai e teuteu fakaʻofoʻofa he efiafi ni. ʻOku meʻa atu pē ki ai, hangē ʻoku hoʻata mai mei ai ʻa e kiʻi konga siʻi ʻo e kolo ʻoku fai ki ai ʻetau lotu mo ʻetau fononga. Pea pehē ki he fakamanatu pea mo e lotu he efiafi ni. Tangi, fānau pea mo e fanga mokopuna, ʻoku mou ʻofa ki hoʻomou faʻē, tauhi ʻene fekau. ʻOku ou tui ko e pōpoaki fakaʻosi pē ia ʻene kaunanga kiate kitautolu fāmili pea mo e siasi he pō ko eni. Ka tau ʻofa kiate ia, fie feʻiloaki pea mo ia. Ne muʻomuʻa ia ki he ʻapi. ke tau muimui he fekau kuo tuku mai ʻi he failotu efiafi ko eni. Mahalo ko e ʻosi pē ia e kiʻi tala fatongia, fakamālō atu, ka ʻoku ou kole fakamolemole ki he fahu, fakamolemole, ka ke fakaʻatā ange muʻa e feʻiloaki efiafi ni, pea hokohoko atu ai pē, faingamālie, tuku ange leva ki he tangataʻeiki faifekau, mo e sētuata, ke hoko atu e failotu ʻa e siasi, mālō ʻaupito. Really going to put a new USB stick in your photos, but I don't have any USB stick. Do you know anything about it? It could be more at the front. Okay. Fakatapu pea mo e ʻafio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻi hotau haʻohaʻonga. Fakatapu atu ki he fānau ʻa houʻeiki. Fakatapu ki he fau, kaeʻumaʻā e ʻū motuʻa. Fakatapu atu ki he meʻa fakaʻeiki, Keisa Fort Punou. Tuʻunga ʻi heʻetau ʻi heni he efiafi fakakoloa. ʻOku ou fakatapu ki he uitou, mai i fānau paea. ʻOku ou fakatapu ni ki he ngaahi fofonga kātoa pē, ʻofa, ki he kaungā pilikiuma, fai e fakalelo, fakanonga, fakahekeheka ʻo e meʻa fakaʻeiki ko eni, Keisa Fort Punou. Tuku muʻa ke u hūfanga atu he ngaahi fakatapu kotoa pē ʻoku kamata ʻaki e tohiʻanga fakalaumālie ko eni. Ka tuku ke u fakafofongaʻi atu ʻa e failotu, kiʻi kāinga naʻe fai e fetākinima e fononga pilikimi pea mo e pekia ʻa Haʻapai. ʻIkai toe ʻi ai ha meʻaʻofa fungani ʻo e efiafi ko eni, ko e lotu lelei pē ʻa e haʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Heʻene setuata tauhi fakalaumālie ʻo e kaunanga ko eni. Ko e faifekau ʻi he efiafi ko eni. Pea mo e lotu lelei pē, he ʻilo pē naʻa faifai, fai ha fanonga fakalelo e fāmili, kaeʻumaʻā e uitou mo siʻi fānau paea. Ki he polokalama ʻoku teuteu he efiafi ko eni, ʻe fai mei ai ha failotu he efiafi ko eni, te u hili pē eni kuo u lau atu ha himi ke tau hiva ai. Ka hili e himi ko ia, ʻoku lava mai e setuata Tēvita Kafoika. Te ke lau atu e folofola, te ke fai mo e kiʻi poupou fakalaumālie he efiafi ko eni. Ka hili ia, te ke lau pē mo e himi. ʻE meʻa mai e tangataʻeiki faifekau, Tonga Pākofe, ʻo fai ʻetau lotu. Ka hili ʻetau lotu ko ia, ʻe toki haʻu e setuata Tuiavea, ʻo lau atu mo e himi, pea kelesi ai pē ʻo e failotu he efiafi ko eni. Ko e folofola himi ʻe kamata ʻaki e ngāue ʻo e efiafi ko eni, hono 400 e himi, 400. ʻOku fai fūfūnaki pē ʻa e pule ʻa e ʻOtua, ko e fuʻu misiteli ia, talu mei muʻa ʻi muʻa. ʻOku ne kofu ʻaki ia ha ʻao poʻuli fau, pea ne heka he afā mo hala he peau. ʻOku ne ʻave ʻa e lelei, kae tuku pē ʻa e kovi. ʻO tonu ʻoku lusa pē, kaukaua pē ʻa loi. ʻO taivasi taʻelotu ē, kae kātoanga ia. ʻA palafuʻa Lasalosi, mo nofo fiekaia. fakaʻapaʻapaʻanga ʻa e ngāue ʻa e ʻOtua, ʻoua ʻe fai mamata pē kae fakatuimuʻa. Ko e matamata houhou ē, ko ʻene ʻai pulonga, ka ʻoku malimali pē ʻa Siona fofonga. Ka maluʻaki mai ha ʻao, ʻoua ʻe tuʻatamaki. Kuo pau ke faifai pea tō, ʻo koto tāpuaki. ʻA kovi nai ʻa e talamuka, mahi ʻa e lau mokona. ʻOua ke fisi pē mo fua, kae fakaʻofoʻofa. Ko e tufunga ʻa e ʻOtua ko hotau ngaohi eni, ʻoku tuai ʻa e ngāue ia, ko e ʻai ke fuʻu lelei. ʻOku hā fakakonga pē, koeʻuhi ke tau tui, ko hono ʻā ʻalonga pē, ʻe hā kotoa ʻamui. Folofola ʻe lau maʻatautolu he efiafi ni, ʻoku hā ia he ʻIpiseli ki he kakai Kolinitō, hono ua e vahe, 2 Kolinitō, vahe 13, lau mei hono 11 e veesi ki hono 13. ʻA ia ʻoku pehē hono hiki. Ko ʻeku lea fakaʻosi eni kāinga, mou fiefia pē, mou fakamāʻopoʻopo kimoutolu, tali ʻeku fakafiemālie. Mou loto taha, mou nonofo melino, ʻOtua ʻo e ʻofa mo e melino, te ne toki kau mo kimoutolu. Mou fekītaʻaki ha ʻuma tapu, ʻofa atu kāingalotu kotoa pē. Ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻofa kiate kimoutolu kotoa pē ia. ʻĒmeni. ʻOku ou kole ke u fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi, ʻoku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Tapu atu ki he houʻeiki, Tāpuaki kia Talifoloa mo haʻa matāpule. Tāpuaki ki he fahu. Tāpuaki ki he uitou. Mo e fānau paea. Tāpuaki ki he faifekau, kae ʻumaʻā haʻa faifekau. ʻA Setuata. Tāpuaki ki he ongo fāmili. Tāpuaki ki he siasi. Kāinga kotoa pē. Tau fakataha ʻo tau lotu he malumalu e fale ko eni. Tāpuaki heni ki he pekia ʻoku ne ʻeva he fakalakepā. Kole pē muʻa ke u hūfanga atu he talamalu e fonua mo e lotu. ʻE tuku pē muʻa ke u puke e faingamālie ko eni ʻo monū ai hoku koloa. Fakakoloa ai e faʻē fita ko ē. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. Pea ʻosi ai e efiafi fakakoloa ko ē. Hanga ai he faʻē ko eni ʻo fakatahatahaʻi kitautolu. Tuʻunga pē ko e ui māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua. ʻI he fakahā lea ʻo e fai e fāmili, lave ai e siasi pea mo e fonua. Ko tau ʻi heni ke fai pē ha fakalelu. ʻOku ko e lea ko tau fanongo, lotu lelei pē ʻa e ʻEiki. ʻOku toe ko e fakatātā ʻoku tau fai he pō ko eni. Mo e ngaahi manatu melie ki he moʻui ʻa e faʻē ko eni. Ko e faʻē pē naʻe tōnunga he fāmili. ʻE tōnunga ki he husepāniti mo ʻene kiʻi fānau. ʻIkai ke ngata ai, ka naʻa ne ʻi he fungavaka ʻo e siasi, naʻe tuʻa mo fale, mo hono ngaahi ngafa kehekehe ʻi he fāmili, kae ʻumaʻā e fonua, pea mo e siasi. ʻAho ni, ʻoku ui ai ʻe he ʻEiki. Ko eni e taimi ʻoku tau fakalaulauloto ai ʻa e tōʻonga moʻui ʻa e faʻē fita ko eni. He taimi naʻe tau kei ngāue fakataha ai, naʻa mo e husepāniti, pea mo ʻena fānau, ʻa e fanga mokopuna, ʻa e fāmili mo e kāinga. ʻOku fai ʻa e manatu melie ki he moʻui ʻa e faʻē fita. Folofola naʻa tau fanongo ki ai. Ko eni e folofola mo e tokanga ʻa e ʻaposetolo ki he kāinga Kolinitō. Ko ʻeku lea fakaʻosi eni kāinga. Mou fiefia pē, fakamāʻopoʻopo kimoutolu. Tali ʻeku fakafiemālie. Nonofo melino. He ko e ʻEiki ʻo e melino te ne toki kau mo kimoutolu. Hanga he ʻaposetolo, ko eni e faingamālie fakaʻosi. Ko eni e fanongo ki hoku leʻo. Ko eni e tātalaifale. Ko eni e tukutuku laumea. Ko eni ʻeku mānava fakaʻosi Kolinitō. Fakamāʻopoʻopo kimoutolu. Loto taha. Tali ʻeku fakafiemālie. Nonofo melino. He ko e ʻEiki ʻo e melino te ne toki kau mo kimoutolu. Feinga e ʻaposetolo ke fakamāʻopoʻopo e kāinga Kolinitō. Ko ʻeku lea fakaʻosi, fakamāʻopoʻopo. Pe ko e fakamāʻopoʻopo ʻoku ʻikai ke fai ki he sino. Pe ko e fakamāʻopoʻopo ke taha loto. Feinga e ʻaposetolo, ko e ʻaho e māvae, ko e ʻaho e fakamāʻopoʻopo. Fefine ko eni, ko e faʻē ko eni, naʻa ne fakamāʻopoʻopo hono kiʻi fāmili. ʻOku ʻuhinga pē ko e ʻEiki. Naʻe manako e fakamāʻopoʻopo mo e husepāniti, ʻene kiʻi fānau ko hono loto fale. Naʻe feinga ke fakamāʻopoʻopo ki he lotu, ke loto taha. Ko e ʻuhinga pē ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e ʻaho e māvae, ko e ʻaho e fakamāʻopoʻopo. Pea ko ʻetau fakamāʻopoʻopo, ʻoku ʻikai ko e tukufakaholo. ʻOku ʻikai ko hotau Tonga. Ko ʻetau fakamāʻopoʻopo, fakamāʻopoʻopo kitautolu ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Fiemaʻu ke tau loto taha, ʻo hangē ko e loto ko ena ʻia Kalaisi Sīsū. ʻOku fiemaʻu e fāmili ke fakamāʻopoʻopo ke loto taha. ʻOku fiemaʻu e siasi ke fakamāʻopoʻopo kitautolu ke taha he loto. He loto ko ena ʻia Kalaisi Sīsū. Mou nonofo melino. Tokanga ki ai e ʻaposetolo. Mou nonofo melino. Hangē ko ʻetau tala ko ena ʻetau fanongo ki ai ʻaneafi. Monūʻia fakatupu melino. Mou nonofo melino he ko e ʻEiki ʻo e melino te ne kau mo kimoutolu. ʻIkai ha fāmili, ʻikai ha siasi, ʻikai ha fonua ʻoku nau nonofo melino mo fekoekoeʻi. Ko e fonua, ko e fāmili ʻoku ʻi ai ʻa e ʻEiki ʻo e melino, ko Sīsū Kalaisi. Ko e moʻui ʻa e faʻē ko eni. Feinga hono kiʻi fāmili, māʻopoʻopo kinautolu. Loto taha. Nofo melino. ʻIkai ʻoku nofo melino. Meʻa ʻa e ʻaposetolo, ʻEiki ʻo e melino te ne kau mai. ʻInasi e fāmili. ʻInasi e fāmili. Ha kakai, ha fāmili, ha siasi, ha moʻui. Fakamāʻopoʻopo ki he ʻEiki. Ha moʻui ʻo fakatupu melino. Talamai ko e ʻEiki ʻo e melino te ne kau mai. Ko e faʻē ko eni, naʻa ne moʻui ʻaki. Lelei ke fakamāʻopoʻopo hono fāmili. Ko e ʻuhinga ko e ʻEiki. Naʻa ne feinga ke fakamāʻopoʻopo hono fāmili, ʻi fānau e fanga mokopuna, ke nonofo melino. He ko e ʻEiki ko e melino, ʻoku ne kau mo kitautolu. Fāmili. Siasi. Fakatupu melino. Kau mai ʻa e ʻEiki ko e melino mo e ʻofa. Ko hai ʻa e ʻEiki ko e melino mo e ʻofa? Kau mai honau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Kau mai honau ngaahi fāmili. Hoko atu ʻaposetolo ke fakamāʻopoʻopo ki ai ʻa ʻene lea tuku ki he kāinga Kolinitō. Malama mai ʻaposetolo, ko e kelesi pē ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea mo e ʻofa ʻa e ʻOtua, pea mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kimoutolu kotoa pē ia. Tala mai ko e kelesi ʻa e ʻEiki, mo e ʻofa ʻa e ʻOtua, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻe lotolotoi he fāmili, he siasi, he fonua, he kāinga, he fakamoʻoni ʻiate kitautolu ʻa e ʻOtua. Folofola ʻa Sīsū ki heʻene kau ako, mou ō ʻo ngaohi kakai kotoa pē, ngaohi kinautolu ko e kau ako, papitaiso kinautolu huafa ʻo e Tamai, ʻAlo, Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ʻiate kimoutolu ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo māmani. Ka ʻi ai ha kakai ʻoku fakamāʻopoʻopo ʻenau moʻui ki he ʻEiki. Ka ʻi ai ha kakai ʻoku fakatupu melino ʻoku ʻi ai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻEiki ʻo e melino. ʻOku ʻi ai ha kakai, tala mai, ʻiate koe ʻa e ʻOtua ʻo aʻu ki he ngataʻanga. Ko e faʻē ko eni, ko ʻene moʻui, naʻa ne feinga ke fakamāʻopoʻopo hono fāmili ki he ʻEiki. Naʻa ne feinga ke nofo melino hono kiʻi fāmili. He ʻuhinga ʻoku kau mai ʻa e ʻEiki ʻi hono kiʻi fāmili. Ka ʻi ai ha fāmili ʻoku nofo melino, fāmili fiefia. ʻE ifo e nofo e fāmili. Ka ʻi ai ha kāinga ʻoku nau, siasi ʻoku nau nofo melino, ifo atu e lotu. Ko e kakai ʻoku hiki ʻenau moʻui ki he ʻEiki. ʻIate koe ʻa e ʻEiki. Ko e manatu melie ki he fefine ko eni. Fefine pē naʻe fofonga malimali. Fefine pē naʻe moʻui fiefia. Ko e fefine pē, faʻē ko eni, naʻa ne fakamāʻopoʻopo pē hono fāmili ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ʻetau fekau ia, fāmili, fakamaʻa e uitou mo e fānau. Ko ʻetau fekau ia he ʻaho ni, fakamāʻopoʻopo kitautolu. Tuku ke tau loto taha. Tuku ke tau nofo melino. He ko e ʻEiki ʻo e melino te ne toki kau mo kitautolu. He ko e kelesi ʻa e ʻEiki mo e ʻofa ʻa e ʻOtua, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻiate kitautolu. kitautolu kotoa pē ia. ʻO taʻengata. Tau ke Laumālie ʻo e ʻEiki. Nofo ʻi he folofola. Tau toto. Ko e folofola himi te tau toe hiva ai. Hono 591 ʻo e himi. 591. Ko hai ha taha ʻe piki maʻu pē, Sīsū pē, Sīsū pē. Siʻa kāinga ʻikai ngāue, Sīsū pē, Sīsū pē. Sīsū pē te ne fai ke ʻosi siʻi toki ʻofa taʻemotu ē. Te ne tuʻu maʻu ʻi he ʻaho kovi, Sīsū pē, Sīsū pē. Hai ha taha ʻe tauhi ofi, lafi he fai mo e fili foki. ʻIlo ʻo ia ʻetau faʻa fekuki, siʻetau meimei humu ē. ʻOi ke vaivai pē kae tuli, Sīsū pē, Sīsū pē. Veesi fakaʻosi. Ke maʻu ha tui ke takaua, Sīsū pē, Sīsū pē. ʻEiki kae anga fakatuʻa, Sīsū pē, Sīsū pē. ʻOku ne kau ʻete ʻapisia, haʻu ʻete vaivai ʻo pukepuke. Toki kaumeʻa fafale ia, Sīsū pē, Sīsū pē. Fakafetaʻi kimoutolu, ka tau lotu. Sihova Sāpaoti ē, Hau ʻo e ngaahi hau, ko ho taloni ʻoku tuʻu ʻi hotau kakapa fau. ʻOku mau ʻunuʻunu atu, ka ʻoku mau ongoʻi ʻikai ke mau taau pea mo ho toputapu kamahaʻa ʻo nāunau. Kae fēfē ko kimautolu, ko hoʻo meʻa fakatupu naʻa ke pele ʻaki, tālunga mei he kamataʻanga ʻo aʻu mai ki he lolotonga ni. Kae tau mai ā ke mau lave ʻiloa ʻa e ʻaho mo e pō, ʻa hoʻo ʻafio ʻi tuʻa, ʻo tuki he matapā homau ngaahi loto, ke tōmuʻa, ke tōmuʻa ʻala. Ui kimautolu ʻe he ʻAfiona ʻo fō mai hoʻo kaunanga, ke mau toe lava mai ke fakamahino Ko ʻemau felālāvei, ko e maʻimoa fisifisimuʻa ʻa e ʻAfiona. Finangalo maʻa mo haohaoa ʻa e ʻAfiona. He ʻoku ʻikai ha taha ia ʻe lava ke tuʻu toko taha. Ka ko e fononga ki he ʻAfiona, ko e kaungā fononga, ko e kaungā mamahi, kaungā fiefia, ʻi he ʻofa pē ʻa hoʻo ʻAfio. Naʻe ʻikai ke mau koloaʻia, neongo e ʻosi homau loʻimata hono huaʻi, ka ʻoku kei lave māfana pē ʻa e ʻofa ʻa hoʻo ʻAfio. ʻOku kei ongo mālie ʻa hoʻo ngaahi akonaki fakaʻosi, ʻa hoʻo ngaahi lotu fakaʻosi, ʻa hoʻo fakamanatu ki hoʻo kau ako. Mou fai eni ko hoku fakamanatu. Pea te u ʻalu, pea te u toe foki mai ke maʻu kimoutolu ki he ʻapi ʻo e Tamai. ʻOtua Māfimafi, tuku pē ke tō homau loʻimata ka mau ka mamahi. He ko e meʻa vaivai pē kimautolu, ko e hako ʻo ʻĀtama, ʻikai puli ki he finangalo ʻo e ʻAfiona. Ongo pē ʻa homau loto ʻa e ui kuo tō homau lotolotonga, tautautefito loto fale siasi, kae ʻumaʻā e fāmili mo e fonua. Koeʻuhi ko hoʻo kaunanga ʻa e mataʻikoloa fakaʻofoʻofa, pele ʻaki he fāmili, ʻofa he siasi, laukau ʻaki he maheni. Tuʻunga ia ʻemau ʻi heni he efiafi ni, ke mahino, neongo ʻoku tō hamau taha, ka ʻoku toe pē ʻAfiona ko e falalaʻanga lauikuonga. Mau hanga atu ki he ʻAfiona, hangē ko homau taki, ko homau fanongo ki ai he efiafi ko ē. Puke pē ʻa hoʻo akonaki, puke pē ʻa hoʻo tukutukulaumea, he ʻilo naʻa lango pea pou ki he uitou kae ʻumaʻā e fānau fanga makapuna. Neongo ʻe ʻOtua, ʻikai ke mau faʻa lava ha meʻa. Meʻa pē eni ʻoku mau faʻa lava, ko ʻemau faʻa feohi, mau kau fakataha, ke fakamahino ko e tangata ko e meʻa vaivai. Ka ʻoku mau fakamālō atu kiate koe, ʻo foaki mai e faingamālie ko ē ke mau tuʻu ʻo fakamoʻoni he ʻao ʻa hoʻo kaunanga kae ʻumaʻā e ʻAfiona, ʻa ʻemau manatu melie kiate ia ʻo hangē ko homau tataki, kae ʻumaʻā siʻemau ongoʻi ʻofa ki he uitou kae fānau fanga makapuna, kae ʻumaʻā kinautolu kotoa pē ʻoku nau lava mai mei he ngaahi tafaʻaki kehekehe ʻo e fonua, pea mo tuʻapuleʻanga, koeʻuhi ko e ʻofa mai ki he kaunanga ʻoku ʻuhinga ia ʻemau fakataha. ʻOfa mai hoʻo ʻAfio, he ko e moʻoni moʻoni ʻa hoʻo folofola, ko e melino ko koe pē. Pea ʻoku ʻikai toe ʻi ai ha lolo fakanonga. Tala ha lolo te ne lomi e tahi hou, ka ko koe ko e lolo faitoʻo e loto, ke fakamaama ʻa e loto mo e fakakaukau. Pea hangē ko e lea ʻa e ʻaposetolo, ke ʻiate kimautolu ʻa e nonga ʻia Kalaisi Sīsū, ke ne pukepuke ai ʻa ʻemau fakakaukau mo homau loto. Telia naʻa faifai kuo mau tafia ʻi he lahi ʻa ʻemau mamahi. Pea telia naʻa faifai kuo mau tafia koeʻuhi ko ʻemau loto tāngia, ʻo ka mau fakakaukau hala, ka mau nofo pē ʻi he loto fale ʻo e ʻAfiona, fai ai ʻemau fakalaulauloto mo mātā siʻo fakaʻofoʻofa. Tāpuaki mai ʻOtua, fakamonūʻia mai ʻulumotuʻa, kae ʻumaʻā e fahu, pehē ʻOtua, uitou kae ʻumaʻā e fānau fanga makapuna. Ke tāpuaki mai ʻa e ʻAfiona, fakamonūʻia kinautolu ko hono kotoa pē ʻoku mau kau fakataha, koeʻuhi ko siʻemau manatu melie, ko ʻemau ʻofa ki hoʻo kaunanga. Tuku atu ʻa ho Laumālie Māʻoniʻoni ke ne hanga ʻo fakakakato siʻi ngaahi fakaʻamu melie hono kotoa pē, ʻa ia ʻoku fakatoka he loto mo e fakakaukau ʻo e fāmili, kae ʻumaʻā e siasi, ʻi ha taimi fakamanatu ki hoʻo kaunanga, pea lau pē ʻemau kau, pea mo ʻemau kau ʻi he ʻAfiona. Tuku ʻa e ʻOtua ke muʻomuʻa ka mau muimui atu. Pea tuku muʻa ʻa e ʻOtua ke kei langilangiʻia ai pē ho ʻAfio. Mau kole kātoa e ngaahi tāpuaki ni ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. himi ko e 545 himi. 545 ke tau hiva. Kalisitiane, ʻoua, ʻoua ʻe loto siʻi. Neongo hoʻo moʻua he fuʻu mamahi ni, tauhi ho loto lahi, tuku ho ilifia, kei Sātai pē ʻa Sātai, teʻeki liliu ia. Tangata fakamaama ʻoku ne ʻilo pē, ʻinasi e tangata ke tangi pē mo toʻo, pea ʻoku ne ʻūkuma mo fakamaʻumaʻu, ʻo tali ki he houa ʻe hoko ai ʻa e malu. Kae ua noa kitaua ʻoku ta maʻu ʻi langi, Siata Paletua, ke ta falala ai, taʻetaau ke ta hanu he fakatuʻakovi, ʻe ʻikai tō ha manu taʻe te ne ʻafioʻi. Neongo pē ʻe maumau he tau he ngoueʻanga, mate ai fanga manu mole falalaʻanga. Ko au te u loto lahi, ko au te u fiefia, kei Sātai pē ʻa Sātai, teʻeki liliu ia. Ke tau fakaʻosi. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki mo e ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko ʻetau Tamai, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke nofo maʻu ʻo ʻaloʻofa ʻiate kimautolu ʻo taʻehili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Tapu ki he ʻOtua Māfimafi, hono ʻAlo ka ko e ʻEiki ʻo e melino, hangē ko ʻetau fakamāʻopoʻopo he efiafi ni. Fahu fakamolemole meʻa pē ʻi ho meʻaʻanga. Kae tuku ke fakakakato e fatongia ko eni. ʻOku ou kole ke u hūfanga ʻi he fakatapu naʻe kamata ʻaki e feohi ʻo e efiafi ko eni. Kae fakafofonga atu ʻa e uitou, fānau, pehē ki he fāmili hono kotoa ʻa e houngaʻia. Pea mo e fakamālō loto houngaʻia moʻoni. ʻE tangataʻeiki faifekau, pehē ki he setuata, pea pehē ki he siasi hono kotoa. Talu pē mei he ʻaho ne ui ai ʻe he ʻOtua ʻene kaunanga, ka ko hoʻo fānau tama, naʻa ke tauhi fakalotu kiate ia ʻi he ʻaho kotoa pē. Mo ʻemau ongoʻi hangē kuo mau fala ʻa Loutelie. He ngaahi kelesi kuo lilingi, kuo taumalingi he loto fale ʻo e fāmili. Pea ʻoku ngangatu, pea ʻalaha fakatupu hōifua. He ko e folofola ʻa e ʻOtua, ko e folofola ʻa e fakatauʻatāina. Mau taka pē ʻi lalo ha kanga, ʻe tānaki e ngaahi kelesi kehekehe kuo tō mai pea mei he kau tangataʻeiki ʻo e lotu. Fakamālō lahi atu tangataʻeiki faifekau. Mālō e tauhi kuo fai ki he kaunanga. Kuo lava ho fatongia. Ke toe meʻa mai eni ʻi he ʻaho ʻo e pekia, ke fakakakato ʻa e fakaʻapaʻapa ki he ui kuo fai ʻe he ʻOtua ʻi he loto fale ʻo e fāmili. Fakafofonga atu ʻa e fakamālō pea mei he fāmili. Pehē ki he uitou, tangi mo e fānau pea pehē ki he fanga makapuna. ʻA e fiefia homau loto. He kuo liliu e ʻapitanga mamahi ni ko e koto tāpuaki. He ngaahi akonaki kehekehe kuo ke tuku mai ke huluhulu atu ʻaki ʻa e vahaʻa ʻo e fononga. Pea mo e akonaki mālie kuo fai he setuata. Fakamāʻopoʻopo ʻaki ʻa e fāmili. Pea mo e mahuʻinga e moʻui melino mo e nofo feʻofoʻofani. Fai lotu ʻene fiha, ʻo ne toe fakamamafaʻi mai. Ka u tui, ko e fekau tonu pē ia ki he fāmili ko eni. Fakamālō atu faifekau, fakamālō atu ki he setuata, pea pehē ki he siasi kotoa. Mālō e tuku homou moʻua, ka mou meʻa mai he efiafi ni. Ka u kaungā fataki ʻa e fakaʻapaʻapa fakaʻosi ki he kaunanga ʻa e ʻEiki, ka mo e teu ʻene fakahekeheka. Fakamolemole pē ka toe fakahoko atu pē. Ko e tuʻutuʻuni ʻo e ʻapi ni, ʻoku ngata pē ki he 12. Ka ko e kole mai ko e haafe ʻa e 12. Fakamolemole, ʻi he meʻa atu ki hoʻo meʻalele, foki atu ki ʻapi. Ko e hoko ʻa e 12, fakahoko mai e hanga ʻe he pālangi ʻo loka e keiki. Ko ʻapongipongi, ko e taimi 10 ʻoku fai ai hono malangaʻi ʻo ʻene kaunanga. Malangaʻi fakaʻosi pea toki fakahāʻele ki faʻitoka. Ko ia ka hili pē eni, fakaʻatā atu e feʻiloaki. Pea fakaʻatuʻi ʻa ʻetau taimi. Pea ko koe ʻoku ke ongoʻi ʻoku ke fiemaʻu ha mālōlō, kātaki ʻo meʻa atu pē he matapā ʻoku ʻi ai e kiʻi foʻi manioke hamu ai. ʻOku ke meʻa atu mo ia ʻo fononga. ʻOfa lahi atu faifekau, setuata, pea pehē ki he siasi mo ʻene kaunanga. Leveleva e lea, ʻofa lahi atu. Naʻe haʻu mo Sīsū. Kole ke u fakatapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻo hotau ʻOtua. ʻOtua ko e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Tapu atu ki he fānau houʻeiki, fakatapu mo e fahu. Tapu ki he tangataʻeiki faifekau. Fiefia he vakai ki he faifekau. Tapu atu taimi folau. Tapu atu ki he uitou, kae ʻumaʻā Tangi, Leiloa, ʻOfa, pea Ruth, Sini, pea Sosiua. Pehē ki Monika, pea mo e toenga e fanga māpuna. ʻAtā kiate au, fai pē muʻa e fāmili ko eni. Makatuʻunga pē ʻi he taha e fānau ʻa Teisa. ʻO ne lotu mo au. ʻE hoku founga ia ʻo e fekau. Te u lau atu pē ʻetau himi, pea te u lau mo ʻetau folofola, fai mai pē folofola nounou pē, pea te u lau atu mo e himi, ʻe lau mai faifekau ako, Alofa Kakala. Tau toki fai ʻetau lotu, kae hili ko ē ʻetau himi 62, te u kole atu ke tau kiʻi tali lotu mo e kātoa pē. ʻOsi ko ē pea toki lau mai faifekau ako fakaʻosi. Toki fai atu mo e himi. Pea te ne toki kelesi ai pē. Folofola himi kamata ʻaki e failotu ni. 569 himi. 569. Vakai ʻa e ʻofa lahi ʻa siʻetau Tamai, fakahā ki he kau angahala. ʻE ui pē tokua, ko e fānau ʻa e ʻOtua. ʻēkelesia, ko e ngaahi alelei ʻoku tau ʻilo heni. Maʻu ha konga siʻi ʻo hono ʻīmisi. Veesi fakaʻosi. Ka huanoa ka fai ʻetau femātaaki, ʻa hono angatonu ʻo siʻa taʻepūlō, toki liliu ai au ʻo maʻu hono tatau. Lēsoni ʻoku ʻomai ke fai mai ai ha fakalotolahi ki he uitou kae ʻumaʻā e fānau mo e fanga makapuna, ki he fahu e fāmili, mo kitautolu kotoa pē ʻoku tau ʻi heni. Kosipeli naʻe fai ʻe Sione. ʻUluaki ʻipiseli naʻe fai ʻe Sione, pea ko e 2 vahe, pea ko e 7 ki he 9, 11 ʻo e veesi, ʻa e ngaahi lea ko eni. Te u lau atu pea te u toki fakahoko pē ʻuhinga ʻeku ngāue ʻaki e lēsoni ko eni. ʻOku pehē hono fakalea. Siʻi ʻofaʻanga, ʻoku ʻikai ko ha tuʻutuʻuni foʻou ʻoku ou tohi atu, ka ko ha tuʻutuʻuni kuo fuoloa, he naʻa mou maʻu ia mei he kamataʻanga. Ko e tuʻutuʻuni fuoloa ni ko e folofola ne mou fanongo ki ai. Ka neongo ia, ka ko e tuʻutuʻuni foʻou ia ʻoku ou tohi atu ni, ʻa ia ko e meʻa kuo hoko moʻoni ʻi heʻene ʻAfio kiate kimoutolu, koeʻuhi kuo fakaʻau ke mole ʻa e poʻuli, pea kuo kamata ke ulo mai ʻa e maama monūʻia. Ko ia ʻoku ne pehē ʻoku ne ʻi he maama, ʻosi ʻoku ne fehiʻa ki hono tokoua, ʻoku ne poʻuli pē ʻo aʻu ki he taimi ni. Ko ia ʻoku ne ʻofa ki hono tokoua, ʻoku ne nofo maʻu ʻi he maama, pea ʻoku ʻikai ha tūkiaʻanga ʻiate ia. Ka ko ia ʻoku ne fehiʻa ki hono tokoua, ʻoku ne ʻi he poʻuli, pea ʻoku ne laka ʻi he poʻuli, pea ʻoku ʻikai te ne ʻilo pe ko ʻene ʻalu ki fē, he kuo fakakuihi hono mata ʻe he poʻuli. Te u kole pē ke u lau atu muʻa e fakapālangi. Ko ia pē ko e konga lahi e fānau, ko e fanga makapuna ko eni. Tui pē ʻe tokoni kiate kinautolu. Dear friends, I am not writing you a new command, but an old one, which you have had since the beginning. The old command is the message you have heard. Yet, I am writing you a new command. Its truth is seen in him and in you, because the darkness is passing and the true light is already shining. Anyone who claims to be in the light but hates a brother or a sister is still in the darkness. Anyone who loves their brothers and sister lives in the light, and there is nothing in them to make them stumble. But anyone who hates a brother or a sister is in the darkness and walk around in darkness. They do not know where they are going because the darkness has blinded them. Amen. Ka tulou atu pē ʻi he taimi folau, ʻi he kiʻi paoha te u fai. Te u fai pē ʻeku manatu melie, ʻalu atu ai pē mo e ʻuhinga ʻi he folofola ko eni mo ʻeku fili. Ko e kamataʻanga e taʻu ni, taimi folau, ʻe kamata ke maheni pea mo e faʻē ko eni. Naʻa maheni fuoloa pē maua taimi folau, faifekau, ke meʻa pē. Ke tō pē fakaevaha ia, hangē ko e mātuku e maheni. Ka ʻi Sānuali, kamata e maheni mo e faʻē ko eni. ʻE fai mai pē ʻo aʻu ki he fakamē, mau lotu mo e faʻē ko eni. Aʻu mai ki he Sāpate Faʻē, mau lotu mo e faʻē ko eni. Ka hangē pē ko e faʻahi mai, taimi folau, ka mai fekau, ko hono ʻuhinga ko e tangi. Naʻe ʻi ai homau potu siasi, naʻe lotu ʻi Mafua Ola. Mahalo pē te ke lava mai naʻa tau mei heni, foki mai pē sa pē mei Hawaiʻi. Mahalo naʻe totongi e taulanga ni fia ke ʻalu ʻi heni. Foki mai, mahalo pē ʻoku tāmatangi ʻi he ʻaho ko pē. Fakalea mai. Fiemaʻu lotu e faʻē. ʻO lele atu mo hoku uaifi. Tau atu mai mea teisa. Mata fiefia pē, mata hanoa ke folau. Aʻu mai ki he ʻuhinga ne foki mai, mo e ʻuhinga ne fai mahaki ai. Pea fai pē mau lotu, pea pōpoaki. Kole mai ʻa Teisa, faifekau, kuo tuku haʻo fai lotu. Mei he ʻaho ko ia, mo e toe atu ke fanga kiʻi fatongia pē. Ko e ʻaho ena ʻe tau ai e timi Mate Maʻa Tonga. Taimi folau naʻa ku lele ke kiʻi putu pē, fakaʻeiki pē. Mau siʻi lele pē mo hoku uaifi, te ma toe fō mai ʻo vakai ʻa Teisa. Te lava pē ki he meʻa fakaʻeiki, ma toe foki mai ʻo vakai ʻa Teisa. ʻIkai ke lava ha uike ʻe ua mei he feʻiloaki uike. Uike naʻa ma toe ō mai ai, ʻaho ko ē naʻe fai ai e tau Mate Maʻa Tonga mo Nuʻusila. Ko e liliu e founga, ko e fōtunga Teisa. ʻE fai pē mau lotu. Koeʻuhi pē faʻē ko eni, fanongo pē ki he lotu. Ko e toki ʻāʻā pē hono fofonga ni, ʻāʻā hono fakamālō mai. ʻIkai ke toe ui mai e faifekau. Te pōpoaki atu ʻi mau mātuku. Lea fakaʻosi ko e taimi folau ka ma fekau naʻa ma fanongo ki ai mo hoku uaifi. Ko e pehē faʻē. Moa. Mālō siʻi ō mai. ʻOfa lahi atu. Te u tali pē fepōpoakiʻaki. Aʻu mai ki he 27 ʻo Siulai. Kei fakaʻotua ʻi Palepaleto e fetuʻutaki ʻa e ngaahi tangi. Ua toe lava mai muʻa fai ʻa fāmili. Ua lotu ʻa Teisa. Aʻu mai muʻa, siʻi tokoto ʻa Teisa. Ui Ongoʻi pē kiʻi fānau ʻo mau tuʻu takai pē ʻo fai ʻemau kiʻi lotu. Mahalo pē naʻe kiʻi fanongo mai pē ʻa Teisa ki he fakahā lotu naʻe fai. Pea hiki ʻa Teisa ia. Ko e ʻuhinga ko ē ʻoku lau e lēsoni ko eni, he ko e taha eni e ngaahi lēsoni ʻa ko ē naʻe pekia ai ʻa Teisa. ʻUluaki ko Seli ʻa Sione, vahe 2, veesi 7 ki he 11. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku ou toʻo mai ai ke fakakaukau. Pea ko e fakahā ko ē te u fai, te u fakatōngāueʻaki pē mo Lea, pea ko e kole fakamolemole atu, fakapapau pē. Mahuʻinga pē kiate au ke siʻi aʻu fekau ʻe he fānau kae ʻumaʻā siʻi fanga makopuna ʻi he efiafi ko eni. Ko e kiʻi fekau ko ē ʻo e talanoa ko eni ʻoku pehē hono fekau. Kapau ʻe toe foki hoʻomou manatu, tautolu ʻoku tau nofo he tukufakaholo faka-Uēsiliana, ko e kiʻi fakakaukau ʻoku pehē, talangofua ki he tuʻutuʻuni foʻou ʻa e ʻEiki. Ke talangofua ki he tuʻutuʻuni foʻou ʻa e ʻEiki. Pea ko e kiʻi talanoa ko eni hangē ko hoʻomou meaʻi, ko e talanoa pē eni ko Sione ko ē naʻa ne hiki tohi ko ē ʻIpiseli ʻa Sione, ko ia pē eni ʻoku toe hiki e ngaahi ʻa e Kosipeli ʻa Sione, pea ko ia pē eni ʻoku toe fai mei he talatalaifale ko eni. Ko e talanoa ngāueʻaki ʻe Sione e kiʻi foʻi lea, siʻi ʻofaʻanga, ko e lea mei he loto mo ʻene ʻofa ki he kaungā fononga. Pea ko e fakakaukau, ʻoku te fakafoki ko ē ki he talanoa ko ē ʻoku hā ʻia Sione vahe 13, ko e 34 veesi ʻoku hā ai e ngaahi lea ko eni. Ke mou feʻofaʻaki, ʻo hangē ko ʻeku ʻofaʻi kimoutolu. ʻOku manatuʻi maʻu pē naʻe ʻuluaki hiki ʻe Sione ʻene Kosipeli, pea toki hiki ʻene ngaahi ʻIpiseli, matamata pē ko e toulekeleka tangataʻeiki. Pea ngāueʻaki ʻe Sione e fakakaukau tatau pē, ʻikai ke toe kehekehe. Ka ko ʻene toe fakamanatu pē eni kiate kinautolu ʻa e mahuʻinga ke tauhi ki he fekau ko ia. ʻOku ou tui ko e fekau ko eni, ko e fekau ke tau talangofua ki he fekau foʻou, pea kapau te u hanga ʻo ʻoange ki heʻetau fānau, I think I will say it like this. Obey the new commandment of our Lord Jesus Christ. The new commandment ko ia, meʻa tangi pē ʻo fai hifo ʻa e Siosiua. ʻO pehē hono fai ia. Love one another as I have loved you. And that is why it is new. Mei he Fuakava Motuʻa ia, who has been saying, ʻa e mahuʻinga ke ʻofa ki he ʻOtua, you have to love your God with all your heart, with all your strength, with all your might. But why is this message is new? Because love one another. Ko e meʻa ko ē, that's why it is new. As Jesus loves you. ʻOku ou tuʻu pē mo ia ʻo fanongo ki he lotu ʻa e fāmili. Pea ko e fakakaukau pē ia. Fai mai pē ʻetau kiʻi feohi nounou ko eni. Ka tulou pē kau ngāue pē. ʻA e uitou. Mo e uitou, mo e faʻē ko eni, hangē ko e ngaahi talanoa ʻoku fai, ʻoku ngata fai lotu naʻe fai he setuata. ʻA e mahuʻinga ʻo e fakatahatahaʻi, pea ko e meʻa pē naʻe nofo he loto e faʻē ko eni, ke ʻi ai ha feʻofaʻaki. I believe there will be a day, or there has been a day, naʻa mou ongoʻi ai, all the kids, that you don't like one another, or maybe you don't like your dad or your mother. But this new commandment, we have to obey. We have to obey. Ko ʻetau ʻofa ko ē kitautolu fakaetangata, ʻi ai pē ʻaho ia, Mahalo pē ʻi he taimi ia, ʻe ongoʻi ʻe Siosiua ia, why should I listen to Tangi, even though he's the eldest? Why should? Ko e ongoʻi ʻe he girls ia, why should we listen to the voice? Why should we listen to our father? Only because I am challenging tonight. Mo e fakakaukau ko ia ʻoku ou uki kitautolu ki ai, especially you, Taulanga, and all the kids and the grandkids. It is very important to love as Jesus loved you. It is unconditional. One day, you will have a disagreement. But God's love or Jesus' love never end. Pea ko e uki pē ʻoku fai mai kiate kitautolu. Ko e tui ko ʻetau talanoa ʻofa kotoa pē, ʻi he fakakaukau feʻofaʻaki, pea ko ʻene hanga ʻo tohoaki kitautolu ki he fakakaukau, talu pē mei he fai lotu mai fāmili, ʻo aʻu mai ki he fai lotu mai faifekau mo e sēpata. ʻA e fakakaukau ko ia, ʻa e mahuʻinga ko e feʻofaʻaki, ʻo hangē ko e feʻofa ʻa Sīsū Kalaisi, pea maʻu ai e melino, maʻu ai e taha, maʻu ai e feʻofoʻofani, pea ʻoku tala mai he folofola, ko kitautolu kau Kalisitiane. Kapau ʻoku ou tuʻu atu ko eni, ka ʻoku ou fehiʻa atu au ka ko e ʻi ha taha ko eni. Tala mai he folofola, ʻoku ʻikai ke tala mai ʻe au, ʻoku ʻikai ke tala mai ʻe Siasi Mafua Ola. ʻOku ou lotu loia. That's what the Bible says. Taimi ʻoku tau feʻofaʻaki ai, ʻoku fakamatala ko ē ʻa e folofola ʻo pehē, we walk in the light. Taimi pē ko ē ʻoku ou fehiʻa ai au ia ki hoku kaungā fononga, ko e nofo e fānau, ʻa e kiʻi tangata ʻa Siosiua ki he teli he taimi. Pea tala mai leva ia ʻe Siosiua, you are walking in darkness. By the time we walk in the darkness, we don't know what we are doing. We don't know what way we are walking because there is no light. Fakafetaʻi ʻia Sīsū pē. Ko e maama, lava ke tau fononga ai. Ko e tui ko e fononga ʻoku tau fai, ʻe pehē ʻoku tau pehē, talanoa motuʻa mo ia. Talanoa foʻou taha ai. Pea neongo pē naʻe hiki tohi eni he taʻu ia kuo ʻosi 2000 tupu, ka ʻoku kei foʻou pē. Pea ko e meʻa ia ʻoku foʻou ai e fakakaukau ko eni, ko ʻetau maʻu e ʻofa faka-Sīsū Kalaisi. ʻIkai ko ha ʻofa ia faka-Uēsiliana, ko e ʻofa mei ha tukufakaholo ʻo ha faʻahinga kautaha lotu, ka ko e ʻofa ʻa Sīsū Kalaisi. ʻOfa fēfē? Naʻe aʻu pē ʻene foaki ʻene moʻui, ko ia ko e ʻofa ko e angahala ʻa e tauʻatāina kitautolu. Taulanga, ʻoku ou ʻofa lahi atu kia koe. ʻAi, ka fānau kia koe. ʻOfa lahi atu ki he fahu. ʻOfa lahi atu ki he kau. ʻOfa lahi atu ki he kau. ʻOfa lahi atu. Teisa. Mai pē ai. ʻAi, Mafua Ola, ʻofa lahi atu kiate koe. Muʻomuʻa atu. Mautolu ko eni te mau feinga atu ke mau fononga ʻi he maama, mau feʻofoʻofani. Ko e tala ki he ʻOtua Māfimafi ke ne fakanofonofo ʻene folofola ki hotau ngaahi loto. Folofola hiki ki hotau tohi Hiva 538, 538. ʻEiki, ʻoku ke ʻofa ʻi he meʻa kotoa pē. ʻOku maʻa hoʻo kakai ka nau hake. Hangē ko e tofu ʻemau fai ka kole e fānau ki he faʻē. Pehē pē ʻo fakaai ʻemau masiva ē. ʻOku hā foʻou hoʻo ʻofa he ʻaho fuli pē. ʻAʻahi ki he meʻa kotoa ke fakatuʻumālie. Siʻi hoʻo ʻofaʻanga ʻe tangata lotu Tohi Tapu, Lama Lotu Vaʻe, mo tauhi hono lau. Ko hai ʻe lau hoʻo ʻofa, hoʻo ʻofa moifua. Puaki siʻo foha, maʻu maʻu māmalusa. Toko Kilumanu, ʻo fakamolemole ai. Tonu ʻenau hao, ʻo lava ki he langi. Yes, fakaʻosi. Pea ʻoku ne kei ui, faʻahinga fuli pē. ʻEnau hao ʻo maʻu moʻui, ʻenau laumālie. Ke ne fakaʻamu ia, ne hifo ai ʻene ʻOfa. Ke toloto monūʻia ʻa e ʻatamai kotoa. Tau lotu pea tali mai ʻetau lotu. Mālō ʻEiki. ʻIo. Mālō Sīsū. ʻIo. Mālō ʻEiki. Mālō Sīsū. Fakafetaʻi ʻEiki. ʻIo. Mālō. Mālō Sīsū. ʻOtua Māfimafi, ko homau Tamai Fakahēvani ʻa e ʻAfiona. Fakafetaʻi pea toe fakafetaʻi homau laumālie, ʻaho pea mo hono koloa. Mau anga kelesi, mavahe pea makehe ʻo e ʻaho ko eni. Neongo ko e ʻapitanga ia, ko e ʻapitanga mamahi. Ka kuo toutuʻua e ʻapitanga mamahi ni pea lilingi mo hono folofola. Kae ʻumaʻā e ngaahi loʻimata pea mo hono ngaahi lotu. Pea ʻoku mau ongoʻi ʻoku koloaʻia ʻi heʻemau moʻui. Holo pē muʻa mo loto tatau hoʻo ʻAfio. ʻAtā pē ʻa e tō ki lalo ko kimautolu ko e meʻa efu pē mo e louʻakau ki he ʻAfio ʻa e ʻAfiona. Mau fakafetaʻi ʻEiki, hangē ko e ʻaho ko eni. Mau lea pē ia, fakafetaʻi Sīsū. Lea pē ia ʻoku fai ʻe he uitou kae ʻumaʻā siʻi fānau. Lea pē ʻoku fai ʻe he talifolau kae ʻumaʻā e ʻulumotuʻa mo e fāmili. Mau lea pē ʻoku fai ʻe hoʻo faifekau kae ʻumaʻā siʻi kau sētuata fakamafai tauhi. Laumālie ʻo e pekia, ko ʻemau lea fakafetaʻi pē mau faʻē. Fakafetaʻi mau faʻē lelei ki he fāmili. Fakafetaʻi mau faʻē lelei kaungā fononga he ngāue ʻa e siasi. Fakafetaʻi mau faʻē lelei he kaungā pikiuma mo e kaungā pilikimi ʻo e māmani ko eni, pea ko ʻemau lea pē ia. Ko e ʻumaʻā ke mau ʻai tauangaʻa pea mo e tangi. ʻUmaʻā ke mau fai ʻa e fakamamahi ʻo e māmani ko eni naʻa mau koloa ai. Ko e meʻa pē ʻa e ʻAfiona. Naʻa moʻoni pē ʻo pēteliake au, he naʻa mau haʻu pē mau tō mei he ʻAfiona, pau pē ke mau foki atu. He te mau tali nai pē ʻa e ʻaho ʻo e lelei, mo e ʻaho tāpuaki, fēfē ʻaho ka tokatāmaki. Te mau tali nai pē ʻa e ʻaho kuo tofukia ai e hala folau, fēfē ka hā ai ha ʻaho ʻe sopusopu ʻa natula. Pea ʻi ai mo hono ngaahi matangi taka, mo hono ngaahi matangi tupukoso. Fakafetaʻi ko e ʻuhinga ʻemau lotu. Ko e ʻuhinga ʻemau tauhi e lotu māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona ke hoko e ʻaho pē ni. Kuo lava ʻi heʻemau moʻui, mo e moʻui ʻo homau ngaahi laumālie ke mātuʻuaki e hala fononga. Ke mau ʻilo fakapapau ʻoku ʻi ai e ʻapi ia. ʻOku ʻi ai e ʻapi ia ʻe fononga ki ai ʻemau moʻui ʻa kinautolu te nau pekia tui pē ʻi ho huafa. Te mau toe tuʻu ki he ʻapi, ko e ʻapi ko ia naʻe ʻosi talamai ia mei ai. Ko hono kau ikunaʻanga, ko hono ngaahi teunga ko e koula. Ko hono teunga ko e hinehina, hala ko e koula tā. Pea naʻe fehuʻi atu, ko e hā leva e meʻa te mau aʻu atu ai ki he ʻapi na. Pea ko e tali naʻe fai mai ko e taʻataʻa ʻo e Lami neta fea. Ko ia ia e maka lauikonga, ko ia e maka tokaʻai. Ko ia pē hala mo e moʻoni mo e moʻui. Te mau aʻu atu ai ʻo aʻusia e moʻui taʻengata. Fakafetaʻi. Mau fanongo ʻa pē ngaahi koloa folofola, ko toutuʻua. Fai hono vahevahe ʻōlita feilaulau mo e maʻuʻanga kelesi makehe he ʻaho ko eni. Talanoa siʻo sētuata ki he mahuʻinga e melino, pea mo e fakaʻofoʻofa e nofo e fāmili. Talanoa e faifekau mahuʻinga ʻemau tauhi ʻa e feʻofaʻaki ko ia. Pea mahino kiate kimautolu holoki e ngaahi vahaʻa ngatae, e ngaahi ʻulu ʻakau ʻa e moʻui mo e fonongaʻanga. Hangē ko ia talu siʻemau fanongo e moʻui ʻa e kaunanga ʻoku ne ʻepa he fakalakepa. Ke tauhi ʻa e melino, pea ko e melino ko ia, ko koe ia Sīsū. Ko koe ia e pilinisi ʻo e melino. Fai ki ai ʻemau founga, pea fai ai ʻemau fakamaʻunauʻunau ʻa e fononga. Te mau ʻamanaki ai te mau kaungā kau mo kinautolu e kau holomuʻa ki he puleʻanga ʻo Tali folau ē, kae ʻumaʻā e ʻulumotuʻa, mo e fānau, mo e fāmili. Kae ʻumaʻā e siʻi faʻē, kuo kau ʻa mai ʻa ʻene ʻofa mei he fakatonga, mei Tonga ʻEiki. Ko ʻemau lotu ia ke tāpuekina pea fakanonga kinautolu. Lolotonga e taufa kuo tō takitaha he loto fale fāmili. Ko ʻemau lotu ia, ngaahi fatongia, teuaki e fakaʻekeʻeke. Ko hono malanga fakaʻeiki, ʻo faifekau, kae ʻumaʻā siʻi kau sētuata fakamafai tauhi. Ko e potungāue ni ke tāpuekina mo fakamonūʻia hono ngaahi ngāueʻanga kotoa pē fakamohe mei ʻuta. ʻA pea ʻe, ʻa pea langilangi ʻa tāpuekina fakataha siʻi ngaahi potungāue kotoa, ngaahi funga vaka ʻa e siasi, ngaahi kaungā ngāue, kaungā pilikimi kotoa, ngaahi kāinga ʻofa mai ki homau lōnuku ni. Tāpuekina fakataha pea fakamonūʻia kimautolu, ko hono ʻaʻanga ʻoku fai. Mau lotu mau hū he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. kakai ʻo Tuēnoa, afe mai ē ʻo takiʻā. Fakamolemole ke hūfanga atu ai pē ʻi he talamaʻu ʻo e fakatapu kakato naʻe kamata ʻaki e feohi ʻo e efiafi ko eni. Kole fakamolemole pē ki he fahu, pea pē kau fakafofonga e fatongia Mapuaola. ʻOku ʻi ai e māfana pea mo e vela lahi ki he loto e fāmili. ʻE tuku ke fakafofonga uitou, fānau, fanga mokopuna, pea mo e fāmili. ʻI hoʻo fie kau mai ʻi he efiafi ko eni. ʻOku māfana noa, loto motuʻa ni. Ko e ola tāmafua ena ke fai. Kau hangē ha ngalungalu ʻo ʻina fō, kae ʻilonga ho halanga ʻi he lotu. ʻO fokoutua pea u fakakaukau ki he ngaahi folofola kuo tuku he efiafi ni. Ko e meʻa pē ʻoku mahino kiate au, femaliʻaki e ngaahi akonaki kotoa pē. Ka ʻoku ne hanga huluʻi mai e moʻui ʻa e kaunanga ʻo e pō ko eni. Ko e fakaʻosiʻosi ʻete tōʻonga moʻui, ʻete fakafōtunga, ko ia ʻe manatuʻi maʻu kia kita. Ke hū mai ʻo fakamanatu mai he efiafi ni, ʻo ke toe pineʻi ʻo fakamaʻu ʻa e ngaahi folofola hangē ke meʻa ʻaki. Talanoa pē he feʻofoʻofani, talanoa pē he fakatupu melino, talanoa pē he fakamāʻopoʻopo. Meʻapango ko e motuʻa ni ia fokoutua ʻi Tonga. Ko e toki lele mai he uike kuo ʻosi. Ka ʻoku ne hanga huluʻi mai e moʻui e kaunanga ni. Fakamālō atu Mafuaola. Mālō ʻaupito e maʻu akonaki lelei he efiafi ko eni. Fokoutua, pea u manatu ki Tonga. Ki he tala tukufakaholo naʻe fai ʻe hota fonua, ki hono tuku ki langi. ʻEku vakai ki he maʻumaʻuluta, pea longolongo ʻOtua e feohi ʻoku tau fai he efiafi. ʻOku ʻi heni e siasi, ʻoku ʻi heni e fāmili pea mo e ngaahi maheni. Tesa, toka hena ka ko e hā ha faʻahinga lea te u fakafōtunga ʻaki e ngaahi fofonga ʻofa ʻo e pō ko eni. ʻOku faingataʻaʻia ke u maʻu ha lea ke fakahounga ʻaki siasi, ʻo pehē ki he kāinga ʻofa kotoa pē mo e maheni. Makuaola, fakamālō lahi atu hoʻo fie kau mai he pō ni. Ka ko e tātāiku e moʻui ʻene kaunanga ke tuʻu tafaʻaki hono lotua pea mo hono hūfia. Monūʻia ai e husepāniti pea mo e kiʻi fānau. Hangē ne toe fakamanatu mai e ngaahi afo ne fakamaʻu ʻaki kitautolu ʻi Tonga ʻaneafi. Pea moʻoni e kiʻi taʻanga ʻoku tau maheni mo ia. Ka tuʻu taufa e fanga tapu, fai lā e Lomipeau, tau muʻa ki loto Neiafu, pou ona ko e kāpasa folau. Neongo homou fokoutua he fonua muli ka ʻoku ʻikai ke ngalo, ʻikai ke ngalo hotau monūʻiaʻanga ʻe fai hono tuku kitautolu ʻi Pouono. Fakamālō atu Mafuaola hono kei pukepuke tau fatunga motuʻa e lotu ʻo monūʻia ai e Tonga. ʻO hoko ia ko hotau DNA e Tonga, potu ʻoku tau ʻi ai. Tuku fonua naʻe fai e Tupou. Fakamālō lahi atu hoʻo fie kau mai he pō ni, fakamāfana ʻaupito. Ke fakamālō lahi ki he kau hiva ʻeiki. Fakalea haʻape, mālie lahi. Mālie lahi. Fakamālō atu kau hiva. Ko e meʻa pē ka nau kiʻi tālaʻa ʻi lolotonga fai hiva, ʻoku ʻi ai e fuʻu pālangi luelue mai ia he. ʻOku ou mahalo pē ko e taha he kau hiva ʻoku tokanga ki he fuʻu pālangi. Ka ʻoku ou kole atu ki he kau leʻo matapā, ka te ʻasi mai pālangi ke ʻo haʻi atu ʻi mui. Ka fakaheleleu holo fakalaumālie e tau kau. Kae kehe, fakamālō lahi atu Mafuaola. Pea pehē ki he kau hiva, pea mo e siasi, kāingalotu kotoa pē. ʻOku ka hili pē, ʻatā Mafuaola, ʻo meʻa atu feʻiloaki pea mo e pekia, ka kapau ʻoku mou pehē ʻoku mou feʻunga, ʻoku ʻi ai e kiʻi foʻi manioke hamu he matapā, kātaki ʻo toʻotoʻo atu. Fakamanatu atu pē, ko e taimi 10 ʻapongipongi, taimi ia fai malanga fakahekeheka ʻo e kaunanga. Ko e pō ni, tau ngata pē 12. Ka ko e 12:30, fakamolemole, ka kiʻi feinga atu ki hoʻo motosaliote, fakafeinga ki ʻapi. Ka tuku ange pē muʻa kiate au pea mo Salesi, ka ke ʻaho pē pea mo ʻene kaunanga. Toki ʻaho ʻa Keiti ʻapongipongi he taimi 8, toki fai hono malanga, ʻa ʻene kaunanga he taimi 10. Leveleva e lea, ʻofa lahi atu. Kuo Toe pē naʻa tau kiʻi houa ʻe taha mo e konga. Ko e feʻiloaki ʻatā pē. Ko